Sudah mau sampai Kaliakan. Yang ingin menjemput di Kaliakan, segera siap-siap. Kita sudah melewati jalan yang kritis jaringan. Dan saat ini kita coba lagi. Semoga aman sampai di Tandung. Ini tang membasa kita, guys. Tapi kita tidak singgah membasa ini karena kita buru-buru. Kita berburu mayat. Kadang terputus-putus di sini, guys, masih terkadang-kadang. Berhubung karena daerah sini masih karresan jaringan, guys. Kita sudah hampir mendekat ke Kaliakan atau perbatasan Toraja Palopo. Keluarga yang menjemput di perbatasan, segera siap-siap karena kita sudah mau tiba di perbatasan ini, sudah dekat. Masih saja karesan jaringan ini, guys. Jaringan masih putus-putus. Terus Arifin di dekat gereja ini, yang di gereja sebelah kiri ini kayaknya ke sana. Oh, ini belakang gereja belok kiri turun. Wah, tadi ke jaringan tipis. Oh, yang tidur. Halo, yo. Iya, mau lokasi. Udah tadi tu yang foto buku. Mane, mane mati, kampe-kampemi yo. Ala-ala bang dolo si anu, ke denmi kegiatan. Tak pernah tu, mana teman tu, tak pernah. Iya, iya, iya. Oke, Mi. Oke, oke, ya. Mane inde duka karena anu, Nanggala. Mane rampo kan inde Nanggala, inde Tandung. Oh, iya, iya. Iya. Oke, Mi. Oke. Iya tu oto ta parkir doi patarru langnganni. Tu oto ta. Mari, mari, tado. Patarru langngan. Yo. Itu ta siapa do, ta patarru langngan mata, anu, tadi sola nasang. Keluarga yang keluarga Baroko, inde lo anak mapikir lo mai. Sia lako kita sola nasang ta, jadi kosong ta. Keluarga dari Baroko. Jadi alama tembang. Iya, iya, iya. Iya, ta.